Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín ókkol onorálla aziya tinnán háñsa háñsi hóbor loi ragé. Foóila cúruttu hóbor óilde Malaysiar mazé kurban hoóñttu óibo de yían. Malaysiar badecár torfóttu hotá hoibar ejazot asé de íbar torfóttu elan gorí diyé. Dui lombor mazé óilde Malaysiar mazé zibá niki gór Ruáingar forsatuwán asé de asé, meherumor torfóttu ekkán hóbor neelaiyé. Tesar óilde immigration-or torfóttu ekkán hóbor neelaiyé dóra forar babote. Incállah, añára tinnán hóbor zanibálla kucíc goríyum. Aziya tarík óilde 8 tarík, 6 mac, 2024, aziya din óilde cónibar. Foóila cúruttu immigration-or torfóttu operasi solai de endilla ekkán hóbor onoráre aññí zanaiyum. Aró ekkán bodda hóbor asé, incállah, arekkán hóborot onoráre aññí zanaiyum lambá hísabe. Toi hóbor yá ziyán buzái dite asé, iín onoráre aññí baçít baçít buzáibálla buli kucíc goríyum, zeddúr leikké de asé, ettú no buzáiyore, zoruri zoruri kessú zana foré de yían. Toi foóila cúruttu hóbor ziyán zanai dite asé yían, Malaysiar ipóttu pablic óiye de endilla hóbor, zibá niki Jabatan Immigration Negeri Perak asé, ítarar torfóttu bodda uggúa operation solaiyore, 29 háñsa háñsi baár decitta manúic ar uggúa Malaysiar decitta maincóre giraftar goijjé, endilla diyán háñsa háñsi zagar mazé operation solaiyore, ziyán niki Bandaraya ipó asé de yíanot, ar operation solaiyé de bic 12 din hoiyóre zanaiyé. Yar baade zibá niki Pangara Immigration Perak, zibár nam óilde Miyor Hizbullah, bafor nam óilde Miyor Abdul Malik hoó de eriya, buijjó né? Toi tañr torfóttu hoó de operation zibá asé de asé, íba solaiyé de bóle total 50 háñsa háñsi pogawai ókkol miliyóre operation íba solaiyé. Ar operation íba goni goni 16 gónta háñsa háñsi solaiyé. Ar cúru goijjé de endilla binná 10 fáttu dóra dóriyóre, en hoiyóre hóboror mazé zanaiyé. Yar baade ítara zibá niki operation solaiyé de asé, íbar mazé bóle 100 háñsa háñsi baár decitta maincóre íta mani sek goijjé. Endilla mani ki nohó, Malaysiar zibá niki Jabatan Immigration Negeri Perak asé, ítarar torfóttu riya. Endilla ze zagar mazé operation solaiyé de asé, zaga íinor mazé hodún duandara ókkol, ar hodún ziín niki rumah kongsi hoiyóre asé de asé, rumah kongsi hoilé ziín niki kongsi gór ókkol onorá hoi faro de íin. Yar baade ar kessú endilla gari gúrar duan eriya, buijjó né? Toi total 100 háñsa háñsi manúic ókkolóre sek gorí baade bóle ítara 29 baár decitta, uggúa Malaysiar decitta maincóre giraftar goijjé, ze tarar mani ki nohó, hosúri ziyán asé yían dokumentor mamala loiyóre dóijje de, ki ki de yían detailor sáte sáf gorí gorí hoiyé de asé. Ítarar golti ki ki faiyé de yían aññí onoráre lamba nohoóir, mani ki nohó, ín bekkún hoilé lamba ói zaibói étalla. Yar baade eçé zeddún manúic dóijje de asé, íinor mazé 12 háñsa háñsi morotfuain Bangladecitta, yar baade ar sówa morotfua, duwá maiyafua Indonesia, mani Indonesiar total ancto zonor dériya. Yar baade añárar Myanmaror morotfuain asé de no zon, yar baade ar uggúa Malaysia decitta eriya, buijjó né? Te ítarar boc óibo de 17 bosórottú dóra dóriyóre 53 bosóror dormiyanor mazé óibo, en hoiyóre ítara mani ki nohó zanaiyé. Ar moc ín bekkúnoré loiyóre ziyán niki deport immigration ipó hoó de asé, yíanor mazé loi giyé goi. Mumika ziín niki kanuni karwai gorán asé de asé, ín goríbolla en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade ítarar torfóttu e hotágan ó zanaiyé de, ítara zibá niki operation solaiyé de asé, zaga íinor babote, baár decitta manúic íinor babote hókumotoré riport zanaiyé de yíanolla buli zaiyóre ítara operation solaiyé de yían zanaiyé. Yar baade e hotágan ó hoó de, endilla ziín niki awam pablik ókkol asé Malaysiar decitta, mani immigration-or torfóttu añára acá gorír tuáñra endilla mumikattún ó hókumotoré malumat ókkol zanaibá buli, endilla ze honó baár decitta manúic ókkol bekanuni ze honó Malaysia decór hélaf gorér den hoddé hoilé, táker den hoilé, ham gorér den hoilé, ze honó kessú eriya, buijjó né? Te yar baade aró añárar torfóttun ó hoó de mani ki nohó action ókkol loiyum, tuáñra zodi endilla malumat ókkol zanor den hoddé hoilé, ze honó hamor boss ók, endilla ze honó baár decitta maincóre bekanuni dokument sára, kessú sára, endilla ham horos goríbolla rakér den hoilé, sáhara der den hoddé hoilé, ar moc íinoré loiyóre kuthor mazé, kuth foijjonto añára foóñsaiyum, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Te yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde añárar Malaysiar mazé zibá niki meherum asé de asé, meherum hoilé onorá bekkúne sinó. Meherumor torfóttu endilla diyán bicí hoilé bicí lamba lamba statement ókkol nelaiyé de asé goto haliya Jun macor 7 tarikór din. Toi onorá zetará fori zano de asé, ítara éçe zaiyóre gura buzí faribólla kucíc goríba. Aññí entú hokkán hotá buzái diyum onoráre entú. Toi lamba ín hoiddén hoilé bicí lamba ói zaibói étalla buliyóre. Toi háir, éçe zibá niki añárar Malaysiar mazé Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization in Malaysia, baçíma hoitó sailé meherum asé. Meherumor torfóttu ziyán niki ekkán press statement nelaiyé de asé, yíanor mazé mukáteb goijjé de, specially zibá niki United Nation asé de asé, USA, baade Canada, EU, yar baade ASEAN, Baade OIC, Australia, New Zealand, Malaysia, Indonesia, India, Bangladesh, buijjó né, yar baade zibá niki human rights agencies ókkol asé de asé, yar baade civil society organization asé, yar baade ar media ókkol asé, yar baade ar international community ókkol ziín niki asé de asé, iín bekkúnoré muháteb goríyoré hoiyé de eriya, buzí faijjó né? Toh hoiyé de ki, hoiyé de hoilé, zibá niki meherum asé de asé, meherumor torfóttu zoru diyoré endilla joldi tú joldi zibá niki United Nation asé de asé, íba ar ASEAN dec ókkol ziín niki asé de asé, ítara uggúa meeting goríbolla bóliyoré, buijjó né, meeting gorí baade mani ki nohó, insánor zibá niki modot wagaira asé de asé, háiddo wagaira asé de asé, buijjó né, iínoré foóñsaibolla bóliyoré, especially mani Rohingya ókkol ziín niki Mondu Busidongot asé de asé eriya, buijjó né. Toi aró hoódde añárar torfóttu mani ki nohó, endilla zahér gorí nofarir, buijjó né, hondilla goríyoré ítarar hálot solodde, honó hána fina sóra, faní sóra, elai sóra, endilla tákibar zaga sóra, especially endilla maiyafuain adde guragara fuain ókkol, en hoiyóre zanadde eriya, buijjó né. Yar baade aró statement iínor mazé zanaiyé de, hoódde endilla házar házar Rohingya ókkol, ziín niki Busidongor, zetará niki endilla Bangladecór uzu táibolla bóliyoré kucíc goijjíl de thaimor mazé, mani Busidongottú Mondu zadde endilla dhála faradde thaimor mazé eriya, buijjó né. Toi ítararé mani Mog bagi zalem ókkol ziín niki asé ya, ítarar torfóttu endilla mani ki nohó, ítararé block diyoré, ítararé endilla rukíyoré raikké. Toi mani ki nohó, añára becá becí endilla ítarar babote sinta fikír gorír, buijjó né. Kiyólla hoódde hoilé, ítara honó hána fina sóra, faní sóra, tákibar zaga sóra, elai sóra, buijjó né, honó hefazoti sóra, buijjó né. Toi ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara mani ki nohó Rohingyar sai saman ókkol ziín niki asé de asé, iín mani ki nohó hári loi félaiyé, ziínor mazé telifún wagaira asé, cúna cándi asé, buijjó né, ar ítararé mani ki nohó aró mari féla, zane nuksan gorá zibá asé íba óite, ar gór duar zibá furat diya asé de asé íba óite, yar baade ar endilla Rohingya koumor dhon sompotti zaidad wagaira ziín niki asé de asé, iín bekkúnor babote ítara eçe dóri hoiyé de asé yíanor mazé. Toi yar baade añárar torfóttu endilla zoru diyoré United Nationor baade ASEAN dec ókkoloré mani zanaidde eriya, tuáñra hára tú hára mani endilla action loibolla bóliyoré, yáni hefazot goríbolla bóliyoré, ziín niki Rohingya koum ókkol nuksan óiye de asé uwá, buijjó né, decót duk fadde asé, ítarar babote hoódde eriya. Zetará bec bec manúic ókkol zane nuksan ódde asé, iínoré hefazot goríbolla bóliyoré, buijjó né, ar action loibolla bóliyoré. Te endilla eriya mani ki nohó modot wagaira goríbolla bóliyoré, endilla honó action wagaira loibolla bóliyoré hoór. Endilla zodi ítara zodi deri goré de hoódde hoilé, endilla bec bec Rohingya ókkolor mani zan ókkol zaibogói, kurban ói zaibogói, ziínor mazé gura gura fuain ar maiyafuain ókkol, iín ókkol hoódde eriya. Toi ASEANottú hámaká mani ki nohó Rohingya community ziín niki asé de asé, ítarar statementottú buzadde Rohingyare ki icára duwa, buijjó né. Mani ASEAN decór ziín niki community ókkol asé de asé, ítararé hefazot goríbolla, ítarar bec bec zan ókkol ziín niki ehón giyat asé de asé, Bormar mazé hótarat asé de asé, iínoré basaibolla bóliyoré, buijjó né, lamba cúra becá becí hoiyé de asé eçe. Toi yar baade uáno hoór uwá, mani añárar torfóttu hámaká zorurot, mani ASEAN decór ikká hoódde eriya, buijjó né, tuáñra háte hát milaiyoré mani ki nohó hefazot, mani zan ókkol basó, buijjó né. Ehón Bormar hálot zián niki asé de asé, din bodin becí hóraf ói zargói, buijjó né, ziínor mazé niki manúic ókkol zane hótara uwá, maiyafuaindor izzot zibá asé eriya, buijjó né, burai gorá, baade ki nohó zulum sitam gorá, buijjó né, manúicoré gireftar gorá, iín mani ki nohó sidá solat asé, mani Bormar zalem hókumotor andare, hókumotor áte. Toi statement iínor mazé aró uáno hoiyé, Rohingya ókkol Bormar decór mazé wafes zaibolla bóliyoré, zián niki ehón mosola ókkol asé de asé, hálot ókkol soledde asé, iín hámaká hól gorá foribó mosola ókkol, buijjó né, ziínor mazé niki Rohingya koumor uore genocide soledde asé, iínoré mani bondó gorá foribó, buijjó né, Rohingya koumoré decór hók ziyán asé de asé, yían hámaká diya foribó, buijjó né, ziínor zoriya mani ki nohó Rohingya koum ókkol wafes nizor górot, nizor zominot zai fare fán, iín tiín eçe dóriyoré hoiyé de asé, buijjó né, Rohingya koumor gór óite, hefazoti óite, izzot óite, buijjó né. Toi yar baade Rohingya koum ziín niki asé de asé ya, iínor babote iín bekkún maigge de eriya, gór, izzot, baade hefazoti, iín tiínor babote. Te Rohingya koum ókkol ziín niki IDP kemor mazé tákidde asé ya, toi mani ki nohó, iínor mazé deri foijjonto táki no faribó, iínor babote hoiyé de asé eçe. Toi yar baade endilla eçe mani statement iínor mazé ziín niki ehón hate speech ókkol dhoilla borilla soledde asé, nafóroti hotá ókkol foiladde dhoilla borilla ya. Ínor babote yó lamba cura detailor sáte hotábattára ókkol hoiyé dé asé, bari gorí diyan sárgan zainto sádden hoilé, mane endilla naforoti hotá ókkol ínor zoriya endilla genocide háiye Rohingya ókkol ziín niki survive gorédde asé, ítarar uore effect foribó dé no sirif zeéndilla niki society ókkolor, societyr uore, endilla mane ki nohó, umumor future generation ziín niki asé dé asé, ínor uore aró dhoilla bodhoilla mane ítara eçe hoiyé dé asé, zeéndilla niki aró añárar torfóttu endilla United Nationore mane ki nohó request goríbo, endilla ar ziín niki super power dec ókkol asé dé asé, ínor dóiti, buijjó niya? Yáni ínore ítara request gorédde eriya, mane ki nohó, duniyar mazé ziín niki lorai ókkol soledde asé, maramari ókkol soledde asé, ínore cánti amanor sáte bondo goríbolla bóliyoré, endilla ar ziín niki awam public ókkol honó golti hosúri sára manúic ókkol bec bec moredde asé, ínore hefazot goríbolla bóliyoré, endilla duniyar endilla ek lombor lorair mazé ar dui lombor lorair mazé yó endilla beca beci manúic ókkol moijjíl dé asé, buijjó niya? Toi étolla bóliyoré añárar torfóttu beca beci ocántir mazé perecani mane zahér gorér. Toi endilla mane ki nohó, arekbar endilla óibolla bóliyoré ín añára toiyar nái. Yar baade ar ziín niki lorai ókkol asé dé asé, ín endilla honó mosola muckilator endilla hól noóibo, buijjó niya? Ehónor thaimor mazé mehénnot kucíc gorédde hoddúr hoilé yó cánti amanor sáte insáfolla bóliyoré. Meherbani goríyoré duniyar mazé ziín niki lorai ókkol soledde asé, maramari ókkol, bec bec manúic ókkol moredde asé, ínore bondo goríbolla ar hefazot goríbolla ítara request gorédde asé. Te háir bái, enol eçe aró beci hoiyé dé asé, diyan statement ínor mazé tin borat gorí ek borat ánikbe, onoráre aññí zanai diyí dé, buijjó niya, hokkán, yián tokkán, yián tokkán, uán tokkán loiyoré. Te ei lamba cura zainto soódde hoilé detailor sáte onorá mane social mediar mazé luwat faiba, éntu zani faribá. Toi aññí ódode social media luwat faidé, éntu onoráre zanai diyí dé, hokkán mane sai saiyoré yián tokkán, yián tokkán, tin borat gorí ek borat ánikeriya, aró dui borat onorá detailor sáte zainto soódde hoilé zani faribá. Hás gorí cúkuriya, meher umor zeddún niki zimmadar ókkol asé dé bekkúnoré, e mozlum Rohingya koumor uore báfa sinta gorédde, duniyare buzádde yíanolla bóliyoré. Yar baade tesara hóbor ziyán asé, yían óilde bái enol Malaysiar zibá niki Agong badecá asé dé asé, te badecár torfóttu hotá hoibar zibá ejazot asé dé manúic asé, onorá fotut dekóra, íba ar yá noya badecá dé hísabe hotá hoibar ejazot diyé dé manúic ó noya, onorá dekór, yar age areggúa accíl. Te osol húlasa óilde kiyén hoilé aziya Jun macor 8 tarík, buijjó né, endilla Zulhajjar 1 tarík, buijjó né, aziya eriya. Toi solodde Jun mac ibár 17 taríkor din Malaysiar mazé kurban óibo officially. Buzí faijjó né ziya? Aññí arekbar hoóir, solodde Jun mac ibár 17 tarík din óilde cómbaror din kurban óibo Malaysiat. Mane elaniya hísabe fura Malaysiar mazé badecár torfóttu elan gorí diyé dé eriya, buijjó né? Acá gorí onorá buzí faijjó bái enol, faile video ore Facebookot, YouTubeot endilla share gorí faribá incállah. Toi TikTokor mazé no, buijjó né? Aññí TikTokor mazé tulíbolla honíkalla ejazot nái, buijjó né? Facebookot share gorí faribá, YouTubeot, WhatsAppot faribá, honó osubidá nái. TikTok ziyán niki asé dé asé, mesal ki ditam eçe dibolla nái. Assalamu alaikum.